Шупашкарти чукун ҫул вокзалӗнче пушар тухнӑ. Кунта ҫӑлавҫӑсем ҫитнӗ. Инкек вырӑнне мар, вӗрентӳ ирттерме пухӑннӑ вӗсем. Пожар в помещении медицинского пункта в здании железнодорожного вокзала. Ҫапла пуҫланчӗ синкерлӗ лару-тӑру министерствин вӗренӗвӗ. Пушарпа кӗрешекенсен тӗп тӗллевӗ – ҫынсене, унтан пурлӑха ҫӑласси. Вокзалсенче, халӑх йышлӑ пуҫтарӑнакан вырӑнсенче ҫакна тума ансат мар. Чукун ҫул вокзалӗпе кунсерен 2000 ытла ҫын усӑ курать. Эпир вокзалта ӗҫлекенсем хушшинче ҫулталӑкне 2 хутчен пушара хирӗҫ кӗрешме, ҫынсене вокзалтан хӑрушсӑр вырӑна кӑларма тренировкӑсем ирттеретпӗр. Чрезвычайлӑ ведомствӑн тӗп управленийӗ ирттернӗ вӗрентӳ пирӗншӗн питӗ усӑллӑ пулчӗ. Вӗрентӳ сценарийӗпе килӗшӳллӗн пушар пӗрремӗш хутри медпунктра тухнӑ. Вокзалти халӑха ҫӑлавҫӑсем киличченех кӑларнӑ. Шалта юлнӑ 8 ҫынна пушарнӑйсем ҫӑлчӗҫ. Ҫулӑма сӳнтерме вӗсене ҫур сехет кирлӗ пулчӗ. Вӗрентӗве 25 ҫын тата 8 пушар сӳнтерекен техника хутшӑнчӗ. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков.